West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along kapaleji aphan nonpu an setame kemesen tovar kave pen ajok rat atum penang an akesung chechak pon nangbomlo. Bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum kelang kapangkre ajoksi lapuson nangmandetlo pusi rat atum pen akoi pipon. Pirthe adang ahavar tin setame sorkar kachari, songjapo lapen songjapi atum aphan aning kachethe pen longri havar hapat kapeklar kapachingthurdunji aphan kamatha lapen aning kachethe pensi ningkan pho pen ephong ke kilik kibi along bangphu kangvai ponlo. Bangso kilik ahut lamthu lamdok kebai pen ador keso avote setame pidun pen pahailo. Bonta kilik haidet aphi abangke rat atum aphan panungkup. Havar hapat longri longpat ko-an ma kachingthur nangji adim along chingthur pon thekthedetsi nangman ronglo. Non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke emethang khei methang ajati atumsi chari longlo. Lapen laso Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon lake prekjam asong pensi chari ponlo je Congress National Party pen ta chari ponlo, ASDC pen ta chari ponlo, lapen sote non lake kangtang klong state, central state lapen dak council mate Delhi, Assam lapen dak Dispur lo, lapen dak Diphu an sitame chedonthor BJP kangtang. Hamren rongsopi mesen pen kapale damji aphan pura central scheme pen kipi NEC atovar kevak-et, PWD atovar sitame keme adim apar kevak adim ongmunak ajok Hamren along ove ko-an lone kedo atum ningri jonpin. Halapu Vothatlangso pen Tika Lum Karlu PWD atovar kilometer nerkep ajak kasemar ajam kibi pen gari motor kachepek kesung kachetong nang ke phere memian pin. Tovar ke no lake plaster kevak ajoine gari ke itham no i kreplit i kreplit. Jo lasi amat muthe pramuchok si gari nangdun pa lam cholo ekeng pen damsi rengmit mup anisa. Labangso tovar kekrong put ke Socheng MAC constituency pen Rongkhang MAC constituency MP pen MLA banghini kangtang kring kedo ahavar lo. Lasi havar arat pen labangso tovar aphan tovar mesen lapen ajam themuchot kasemar ponra monit atum kereng nangji aphan kachoklem chodam akejoi dopo pusi banghini MLA Rupsing Teron lapen MP Horen Sing Bey aphan havar arat pen kachiningri padopon. Ara lam ke pu mat in mek krijang prup gari solai pulo tangte. Athe tovar kaheno selam selam le lapen jo laso tovar ton theklonglo inghan ajo gari kevek atum pulo tangte. Hi pharle pharlo jo kathar run namsi dokhang jang gari ta heno et kilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.